Катановтың адына Хаказ гимназия зәпүл 10 ноябрьді төстілгін апер шетон чылын танықтер. Үдік Илбек Шинстон шетон чылы. Ана бұл үкі ұлығданыға шарытылған көңнім көгіліпші, тақпық тапшатып, мастер-класс іртірді Хаказ тілі өгірічізі Татьяна Казанаева. Бұл ұлың әндіміз урокта шапсық алжы болған Россияның писателер біргіздің арылышызы, олғынырға өнітін адып сығарылған нинже-нинже книгінің авторы Галина Казачинова. Аның табырық шоқтан жан сөздерін шатқын көне салып, хай пастыра шетірген Россияның саблы культура тоғынжызы Евгений Улықбашев. Мұндық ондайына үгіретші ортын кластағы үгірінжілеріні Хакас көктерілерінің таныстырған, ше өн темы болған тақпық. Татьяна Федоровна аның пүдізінің шоқтан. Саблық тақпық ше Семен Кадышевтың шұртызын аның телекедегі литература қозымын чолыс бары бысқан, ше үн өні олғынырға тақпықты шетіріп азып толтырып берерге шақырып берілген, олар бұтуғызға шақсы сыдынғанар. Стан и бекалерип стахпахтан жили ол кибер хостры кистен чебес чеб стан амгы олганар тахпахтарны нема орыс частушкаларына тие ярах сарын тахпахта перчелер я но киберны тудынарга кистен чебес тахпахта бухчалар стан пар олганар школы искусствазы ол уга чаксы тогунчалар. Тадыр ибді тізің алжыларыны Хакас астаманың сайланыр. Орынды шелегілігі шон Хаспуруның сығары еркін алтан пулғыны кізіні стол кестіне одыртшын. Анның на кем ол хайдың келген хайдар парша сұрыстыржын. Хакас гимназиясының столы хажында пай боладыр. Бүйінде шестің аймағы салылған. Үдік Хакас ойынарын көріп алыр ондай берілген. Ойынар оқша дыңатты санды күйісшілер анның Хурнанг тартазары, агастанг тартазары, а нам кюсчилдер ходи хас хуйнупчилдер писнинг палдаранда кишичктер. Ну прай алжиларга кюсчипс, ходи пис уйнупчипс, ходи ними. Юл пу кибер писнинг кибер ушун матуп тохчипс. Хакас гимназия угрудыгда шаяши керекте спорта шахсы шейдиклерге шидердан басхы бұл шонынан киберлеріне пик тудынча. Наука практика шилинде ол аны шахсы керечилеп бирді.